And the Oscar goes to Martin Scorsese. Martin Scorsese. Martin Scorsese's road to the Oscars began in 1956 after he entered the seminary and then opted to channel his passions into film. Thank you! Thank you, thank you. Thank you, please, please, thank you, thank you. Could you double check the envelope? Autorretrato, cena 2, take 1, Mark. Oi, meu nome é Fernanda. Autorretrato, cena 2, take 2, Mark. Autorretrato, cena 12, take 14, Mark. Puta que pariu. Agora essa porra vai. Agora você vai. Você consegue. Você é uma pessoa forte. Você consegue. Vai. Autorretrato. Cena 2. Take 93.